ГӀалгӀай иссар МахӀачкъала. Студиялун микрофондал учӀа бурана Тамара Закарьяева. Режиссёрнал пультрил чӀа бур Светлана Сейдгьусейнова. Буслай бурцӀусса хавардугъ. Цал кутӀану миву бу муня. Дагъусттанлал педагогикалул институтра вуххал бигьунни нитӀтӀил мазрул ахьхьавлил масалал. ЦӀусса шинал каникуллая мукьахъ цӀунилгу зун бивкӀунни Дагъусттан Республикалул Халкьунал Мажлисрал депутатурал пост. Республикалий барчча дуллай бур СССР-данул халкьунал артист Мурад Хъажлаевлул 85-л юбилей. Цукунни дуруччин шяравалла буяла пархъанахъисса бугьарасса инсантурал махчаншив. УттӀи веннуява цайминнуя гьарта-гьарзану бусанну. Дагъусттанлал педагогикалул гӀилму-ахтардай институтра вутӀайла дуркунни нитӀтӀил мазрал дарсу дихьхьавлил масалаххал бигьлагьисса семинар-совещание. Микку гьуртӀу шинна дунни ва институтрал зузалтрал, шагьрурдал кӀулшивудулаврил управлениярдал нитӀтӀил мазру дихьхьаврилсса буллалисса методистурал, кӀулшивудулаврил министерствалул вакилтурал. Семинар-совещаниелайххал бивгьунни нитӀтӀил мазрул ахьхьаврил, мазрал ва литературалул олимпиадар дутӀайла дуккаврил ва нитӀтӀил мазру кӀулсса гӀаврчӀал республикалул лагрулийсса мероприятияр таву гьуртӀу шинна дуллалаврил масала. Ми давуртту дуллалаврил агьаммай кьяйдардая бувсунни педагогикалул институтрал директор ХӀамидуллагь МахӀаммадовлул. Микку буллалисса ихтилатир таву чӀурчӀавдия хӀакьинусса кьини нитӀтӀил мазрал дарсу дихьхьаврихъ хъуннасса къалагъас душиву республикалий ва кӀулшивудулаврил управлениярттал чулуха мунил ялув бацӀавугу душиву. Бувсунни мукунма МахӀачкъала шагьрулул 11-мур школалий тӀайла дуркӀушиву театрданул кьяйдалийсса нитӀтӀил мазурдил фестиваль ва микку гьуртӀу шинна дуршиву шагьрулул школардал учительтурал ва дуклакки гӀурчӀал. Ва школалий зий буссар нитӀтӀил мазрул ахьланчи миннансса майдан, яъни площадка. Хъири совещаниелий кӀицӀлавгунни цинавппагу школардай ва шаллаги республикалий най душив нитӀтӀил мазрал кьинилул байрандалунсса хӀадур шинна. Педагогикалул институтрал амса кӀулшивудулаврил управлениялул консультант Раисат Абдулбасировнал бувсунни нитӀтӀил мазру дихьхьаврил даража ларай даншиврул ишла буллантӀишиву интернетрал сурсатгу. Микку бантӀий бур нитӀтӀил мазурдин хасса сайт. Дагъусттанлал мазрул ахьлахьисса дуклакки гӀурчӀал байрандавусса гьуртӀу шиннарал бара шиннану кӀицӀлавгунни Дагъусттанлал литературалул классик Инхулия ЦӀусса ГӀяли-ХӀяжийнал 95-л шадлугърав гьуртӀу шинну дан МахӀачкъалалал ва Каспийскалал школардаясса гӀурчӀрул агалул. ХӀакьину Дагъусттанлал педагогикалул университетра вудай дирхьунни географиялул олимпиада. Микку гьуртӀу шинна дуллай бур школардал ва райондал урчӀулчинмуния ацӀилчинмунин бияннийсса классирттал дуклакки гӀурчӀру. Амну ва этапрай гьуртӀу хьунтӀий бур 1400 дуклакки гӀурчӀру. Микку хухьу минналсса парбахӀинтӀиссар 8-мур олимпиадалий. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул сипталийну 2016 шиннал февральданив шихунмай Дагъусттанлал парламентра чӀа зий буссар депутатурал пост. Микку жагь шяравалла ва жагь шагьрурдая гӀучин букьянтӀиссар цала хъатрава къабуккуну гьарицагу инсаннаща, чиновниктурал дуллалисса хъатӀайласса давурттая, къабагьайвай ласласийсса хуллурдая ва рушватру тӀарав дуллалаврия бусан. Графикран бувну микку звонокру кьамул буллан бикӀвайссар депутаттал. ЦӀусса шинал каникуллая мукьахъ цӀунилгу зий байбихьуссар му пост. Вана январьданул 14-ннияний лахьхьу микку агьалийнаясса зангру кьамул буллай ия Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат, транспортрал, дагьаврил ва промышленнострал комитетрал председательнал хъиривчу АхӀмад ХӀамзаев. Овчавурттудия ичӀаллил ва багьу-бизилул хӀакьира бусса. Хасну чани лищаврия арзиртайсса ва гӀурчӀру ясли-багъирдавун бакьин кумаг баву тавакъкъу буллалисса. Цал уттигу буслай буру гьарицагу дагъусттанчунал гӀучин букьянтӀиссар зул ва гӀурмал гьусса, захӀматшивурттая ва тӀайла дакъашивурттая бусан гьарицагу кьини бигьалагай кьинир дуличӀаннин ва парламентрал сессия бусса кьини личӀаннин. Телефон: 87-61. ЦалтӀигу тикрал дуллай буру телефон: 87-61. Ларгсса шиннав республикалул 42 хозяйствардаву дакьин дурну дур 1000 гектарданин шин дурцусса архру. Миннувагу 1200 гектарданин шин дурцуну дур кӀунтӀа тӀутӀисса ва гъаралуннилсса кьяйдалий. Дакьин дурсаннувугъ дур пиринжул дугьайсса хъуру, 410 гектардани къундал хьуллагаврия ва мурчал кӀвачӀа дуллалаврия дуруччинсса давуртту дурну дур. 400 гектар цичӀавхъа дугьлай диркӀсса аьрщарал хьаххия дугьансса даражалин зана диртуну дур. Амну ми давурттан харж дурсса хӀисавхъанай дур 444 миллион къуруш арцул. Ахтия райондалисса ФСБ-лул дазул управлениялул гьаятра вутӀивтӀунни бургъил гӀурчӀтӀайсса цӀусса ясли бах. Миккун занантӀий бур дазуйсса арцатнал аралий турал гӀурчӀруван мутӀита авуккаллий дуллай бур цалва багьу-бизулухсса хъуннансса къулгъасну. Ва хъанай бур аралий шагьрулул гьаятра вутӀивтӀусса арцатнаву цалчинсса ясли бах. МутӀитӀаврай шадлугъра лалла агьаммий хъамал бувкӀун бия чанива ва чалишну гьурттухъанай бия гьадуршиннаравух. ГӀурчӀан ккан бунни цалва кроватьру, дукра-дукайсса ашвашхана, амма гӀурчӀал хъунмур къулгъас дия цивпа балахълансса уттӀи заманнул журалий балгусса къатлух. Ва нити хъунмайгу садик кӀива группалул гьартабансса пикри бус зар. Республикалис шалбагу арцатнаву кунма дуллай бур капитальный ремонт даврихсса арцу датаврил хӀасиллу. Амну вашинал дартӀуну дур 50 миллионва 60 азарда къуруш ккан дурсса 151 миллионва бачӀиннува. Ларгсса шинал зувиллий цара къатри дакьин дурну дур миннугу харж дурну дур 25 миллионва 60 азарда къуруш. Амну бакьин бусса къатрал площадь хӀисавхъанай бур 105 азарда квадрат метрарду. Шаллуну капитальный ремонтрахсса арцу датӀаврий хъун дахчилай дур квитанциярду тӀайла буккансса почталул ящикру бакъашиву ва къатраву цалуннасса расчётрал база бакъашиву. ДачӀра хьунунанисса шараваллава гӀурчӀругу шагьрудайн тӀайла бувкӀуну бугьарасса нинупӀули чӀулай бур цалва ужагъру ябуллай. ЧӀала чӀиссакта миннал гӀурмулул мухчаншиву шаллуну дакъасса дур. Уттигъанну тӀагӀан бакъасса хавар бувкӀунни Ккулла райондалул Хъусрашиял шарава. ИкӀку цивпалу яла пархъанахъисса бугьарасса инсантурал къатравун бухлай ми бавттуну арцурду тӀалав дуллалисса ишру хьуну бур. Мунил хӀакьираву жугӀучарду Хъусрашиял шараваллил бакӀчи Эдуард ХӀажиевлу чӀан. Мунал бусунни лажиндаравух маскардугул архуну бугьарасса инсантурай зулму буссаннал даву дашуй дихьлай бушиву шаллагу шараваллил агьалий. Ва най душиву низам дуручай органнал ми рахӀму бакъасса тӀул дурма кӀул уллалисса даву. Табасаранна райондалисса Гурик шараваллил бакӀчи увгьуну ур низам дуручай органнал, му тахсирлу уллай ур шараваллил мажлисрал депутат ивчӀавриву. Даврил хӀакьираву хьусса къалмакъалдану шараваллил чиновникнал Шамиллай чӀила шуну дур депутатнал хъазамравун. ТӀиртӀуну дур уголовное дело ва преступление хьусса кӀвантӀурдава ларсуну дур чӀила. Республикалийнай дур СССР-данул халкьунал артист Мурад Къажлаевлул гӀурмулул 85-рил юбилейрал давуртту. Лахьхьу къумукьнал театрданул машгьурсса композиторнал балерттал концерт дуллунни Азербайжаннал «Гая» ансамбльданул. ХӀакьину 100 сат ххюнни гӀуруснал театрданул хъунмур залдануву хъуннансса шадлугърай тӀайла буккантӀиссар юбилейрал мажлис. Гьунттий тӀурча МахӀачкъалалисса хаснува гьунар бусса гӀурчӀансса школалий тӀиртӀусса нузардил кьини хъанахъиссар. Сарану яни январданул 12-лул хьунтӀиссар Арам Рустамянцлул ва Лиза Кабоевал джаз-концерт. Гьартану минну жубусанну итни кьинисса выпускрав. Жубусарду цӀусса хаварду.